malam ko salasai Rudi utang piutang urang sado. Ado yang 15 taun eh. Ko yang si Mul wa, lah 35 taun. Anak pitih, anak pitih nye. Anak tambah yo. Mudah-mudahan dapek Rudi managiah utang. Kok ndak dapek lah, aden lah marasai ka dikungkang lah di bini dek ko. Dah. Hei, hei, ya. Panjang umua Di. Ah, Rudi ma den ka kanai tadi nah. Iduik mati den malam ko di tangan Rudi. Ah, baa tagiahan Di, kan Di dapek. Kok ndak, marasai den urang rumah ni, Di. Tagiahannyo dah aman dah. Wah, tapi ado kenal lai dah. Urang alun mambayia lai. Ado yo alun mambayia lai. Eh, bagak bana. Sia urang tu? Supiak Bulek dah. Supiak Bulek yang laki karempeang nin? Iyo, itu bana deh dah. Aden tahu deh dah, sia yo urang dah lebih. Tapi kalau yang surang tu dah, yo antahlah. Tu apo salah deh? Muncuang ini dah. Ah, tu elok tanya. Kalau muncuang-muncuang model ko dah, den tarimo tanya, baa kandaknyo dah. Untuak nak ka dibayia utang dah, nai. Oh, kato-kato, sangko den agiah-agiah muncuang, den. Kok dah pernah kanai berang padusi yo dah, Pak, den. Ah, biar lu. Ah, awak cari yang bisa awak tagih-tagih lu. Awak tingga lu paja dulu. Eh, surang tu yang tingganyo lai. Iyolah, kurang tarimo urang, yo. Eh, bali rokok dah. Bali rokok lah, dah, santa lu dah. Eh, kan lai baliak mari dek nak. Lai tanya dah. Mungkin udah ada tingga iko surang. Ya, yolah, lai tungguan. Lai kopi lah, dan 10 ah. Ah, ni baliak Rudi ko deh. Ah, pulang lah dulu. Lamo bana eh. Ah, ilah. Lupo den. Tagiahan tadi alun dimintak lai. Cari-cari lu. Denai manyuruak di lalang salai, lah manyuruak tapi kua nampak juo. Eh, sanang ati den. Manang klub bola den MU. Manang 2-0. Kok kalah yo lah malu den. Kanai kato-kato nak urang kanai dakek-dakek palu den. Bongak-bongak, bodoh, klub bola je. Bisuak pagi, bia lari-lari pagi lu. Den bentuk badan den fitness lai. Bia lari pagi lu. Ko sore-sore ko mangkek barbel, den mangkek barbel model urang kota-kota ni neh. Ah, ko gadang ko den nang ko. Ah, amuah lah den kalah Sugiang. Sugiang ni yo lah kampungan bana eh. Duo kali pai fitness lu. Oh, si Salim paruik kawak. Ha, sipek den, sipek den. Sipek. Wah, lu model-model itu mah agak lagak awak ni. Ha, mantari. Ah, duduak eh surang. Lah bantuak mingkaguang nampak den. Panjang nah mano nampak den. Bantuak nan ka jadi caleg nampak. Eh, mantari mingkaguang gadang. Ah, mano malam. Mang yang ka mamalam ko, sapo dantu ka? Ado nan ka dicari, tadi. Ka duduak ka indak ka? Ah, duduak lah, anta lu. Duduak dulu ah. Mari, tu masuak ah. Ah, lu duduak lah, nanti masuak batanyo. Nah, baru lah kalua kan. Ah, lu lah nan tanyo ka tadi. Ah, dapek bana, dapek batanyo ka den, ya. Aden apo masalah nak salasai den? Tampek urang cinta tantang asmara, tantang nak ka manikah, urang nak ka carai. Masalah jando-jando nan cari laki, ka den nan tanyo sado nah. Sampai ka jando ka apo, eh? Tadanga tadi. Eh, tadanga tadi, ya. Kancang talingo ka jando nampak deh. Apo lagi? Eh, nampak tadi. Rudi Angguk. Ya, Rudi Angguk. Oh, itu kecil masalahnyo tu. Rudi luruih jalan ka muko. Eh, kalau itu, Tri, ayolah cari lu. Ah, apolah cari? Eh, sini, Tri. Ah, ya, apolah. Ah, Rudi nak tu nampak kamari. Kan tadi luih-luih je. Saparo Lubuak Sikapiang ado diputa. Indak usur. Eh, kalam ah, kamari ah. Ah, takuik den nyo kamari. Liak lah, liak. Ah, sinan ni tadi duduak tu. Ah, cubo lah tanyo liak. Nah, ko sia nan karuah ko? Ah, lalok bis ko. Ayo nak jalan tadi. Kan naik karajo dari tadi. Rudi lalok ka tabiknyo jalan dulu. 2 meter jarak eh. Alah nampak dek masuak lah. Mancik masuak, mungkin nak nampak. Iko sadang urang ah. Eh, Mantari, kok gadang ya? Ah, manga kah? Saya sebut Rudi tu. Lai, nya. Itu masalah, cek. Ah, masalah tu lalu je nah. Itu bantuak urang patong sangat tu nah. Kan dah sobok je kan, dari tu, ah, masalah lai. Alah, sabalik Lubuak Sikapiang tu cari. Aduh, ujuan, ah, tu sinan ya. Mai. Tu ah, lalu di sinan tu ah. 2 meter jarak, eh, tadi dah nampak tadi. Cuba kok dah lah salah. Ai sampai tu, ah, luruih tadi. Iyo, ndak ado nan salah kecek tadi lah. Mana salah? Apo je kan tadi yo? Luruih jalan eh tadi. Kan iyo luruih jalan eh dah. Apo lah pikia ndak, yo pikia lo. Rudi luruih jalan eh dah. Jalan Rudi biaso mah dah nampak dah kan jalan Rudi. Iyo luruih jalan eh. Ha, kan iyo dah. Ndak mungkin jalan eh miriang-miriang lah. Ha. Ndak mungkin lah mundur ka iko lah. Ha, itu. Itu jalan dah. Ya. Memang tak salah dah kan. Ah, satu lagi ya. Dah masuaklah kambiang tu. Dia ndak salah, Menteri. Iyo, batua cek Menteri ya. Ah, minta maaf lah dari Menteri ya. Eh, jago lah Rudi lo. Ah, tu jan sambarang berang-berang aja, ndak emosi je masih masalah. Jo kapalo dingin. Ah, kok nak dingin kapalo lagi es. Apo nak jago ni? Assalamualaikum. Hah? Mai? Hah, lah ilang lai. Lah pulang lai. Lah bawa daun dari piren. Hah? Antari lah ilang lai. Ai, rimau urang ni lah. Eh, udah, motor dah pernah kanai berang padusi yo dah, Pak, kan? Ah, den kalau kanai kecek padusi, amak ka tahu den, den. Sangko den kalau dia muncuang, ya, den. Wah, elok rasaki nya. Eh, itu kalau masalah. Dia muncuang, eh, rancak bana dah, temu dah lakeh.